La meta de este video es mostrar cómo se pone en servicio y cómo se calibra la sonda de CO2 utilizando las interfaces Jelin compatibles con los captadores que llevan pantalla. En este caso lo haremos con la interfaz Foxy. Utilizaremos un captador de CO2 referencia 482044, una sonda de CO2 referencia 453076, un frasco de electrolito, otro de solución ácida y una ampolla de solución de base abastecidos con la sonda. Cuando se pone en funcionamiento la sonda por primera vez, llenar con electrolito el cabezal de la sonda el día anterior a la práctica y dejar que se haga la polarización por lo menos 12 horas. Si la sonda ya ha sido utilizada y que se trata únicamente de un cambio de electrolito o de cabeza, prever hacerlo tres horas antes de la práctica. Desenroscar el cabezal del cuerpo de la sonda. Llenar el cabezal de la sonda hasta el tope con el electrolito. Al enroscar la cabeza al cuerpo de la sonda, el líquido debe rebasar para evitar que se formen Burbujas de aire. Enjuagar la cabeza de la sonda con agua destilada y secarla cuidadosamente sin tocar la membrana. Conectar la sonda al captador de CO2. Conectar la interfaz Foxy a la red y el captador de CO2 a la Foxy. Esperar más o menos 10 minutos hasta que el captador esté listo. Un triángulo aparecerá y parpadeará encima del reloj de arena. Al desaparecer, significará que el captador está listo. Poner sucesivamente la sonda boca arriba-boca abajo. Si ha quedado una burbuja de aire, el valor fluctúa. En este caso, desenroscar la cabeza, completar con electrólito y enroscarla de nuevo cuidadosamente. Seleccionar aire apretando el pulsador anaranjado. Luego, pulsar largamente el pulsador de calibración. Un triángulo parpadeará encima del pictograma del cero. Cuando las flechas parpadean de manera alternativa, significa que la sonda está equilibrada. Ajustar entonces el cero utilizando el potenciómetro sonda en el aire. Luego, pulsar brevemente el pulsador de color morado. Un triángulo parpadeará encima del pictograma Representando la pendiente. Preparación de la solución de calibración para el ajuste de la pendiente. Verter en un frasquito los 20 mililitros de solución de base contenidos en la empolla. Agregar 3 mililitros de solución ácida para calibración. Poner la sonda en la solución de calibración. El valor que indica la pantalla no cambia. Cuando las flechas parpadean de manera alternativa, la sonda está equilibrada. Girar el potenciómetro hasta obtener el valor 5.8. Luego, apretar el pulsador de calibración. Si todo está correcto, un triángulo aparecerá encima del pictograma OK. Enjuagar la sonda con agua destilada y secarla cuidadosamente. Sin tocar la membrana. Dejar la sonda al aire. El valor debe entonces aproximarse a cero. La sonda está lista y puede ser utilizada para medidas tanto en el aire como en el agua.